phamawhte i hi. Tung Pasian itna vangin ei ding kua hong vang. Tun a tate i hi ta. Phatna zai la lawmkim a kilawm sen kua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua nasia lungmawhte tun a hong domsang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang thei leng maw bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a vakvai a i omna, itna in hong zawngkhia ta. Phatna zai la lawmkim a kilawm sen kua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua nasia lungmawhte tun a hong domsang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna vang siamnate le zatnate nei hang, tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdang in thupina e lo bang a hong khualna, Topa ei ding hoihna e. Phatna zai la lawmkim a kilawm sen kua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua nasia lungmawhte tun a hong domsang ta. Topa ei ding hoihna e. Sasa ding. hun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Thumanna cing hi, tawlnga khin hi. Hong honpa sung lungnuam in ka om hi. Vil kong ngak tawm hi, ka en to hi. Ama hoihna in na hong dim hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Dawng khat sa lai ni maw? Dawng khat deuh. A zate khempeuh in hih thu tangko un. Leitung khempeuh ah hih thupha thangsak un. Minam u khempeuh in nuamhuai thu ko un. A ut khempeuh hong pai thei. A ut khempeuhte, a ut khempeuhte, sihna thu a mual a guam va thawnsak un. Hong it i Pa in hong samkik lamkhialte, a ut khempeuh hong pai un. Hong paite in siakaihna ding thu om lo. Lut thei lai-in lut un, kong honsa om zo. Jesu lo thuman in na lampi om lo. A ut khempeuh hong pai thei. A ut khempeuhte, a ut khempeuhte, sihna thu a mual a guam va thawnsak un. Hong it i Pa in hong samkik lamkhialte, a ut khempeuh hong pai un. A ut khempeuhte thuciam a mantakin, a ut khempeuhte thuciam a kip ding hi. A ut khempeuhte nuntak tawntungna hi. A ut khempeuh hong pai thei. A ut khempeuhte, a ut khempeuhte, sihna thu a mual a guam va thawnsak un. Hong it i Pa in hong samkik lamkhialte, a ut khempeuh hong pai un. Lungdam ei le, vekpi in thukeng ni. Happy Sabbath. La tawh biakpiakna i man khit ciangin ah neihsa tawh biakpiakna lam i pai ma-in ah tuni pen sum i paina ding pen local church maw, ei pawlpi zat ding hi na cih na ciaptehsak un la. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Mate a lian 6 a neu 33 maw. Thanglo in ah, a mipi muh dingin ah projector tawh kapsak hen la. I vekin ah lungngai khawm ni. Lai Siangtho simna hong nei ning. Mate a lian 6, a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsut zaw masa un. Tua hileh hih na kisap dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawn i mimal khat ciat in ah i tankim ciat ding i biak Pasian thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah sumpi kaikhawm dingin ah deaconte a sam hi ni. 413, Heart in Zion. I vekpi in tin lam. Thupha khempeuh Sumpi tap ni. A vanglian a minthang vantung a om kong biak a lian pen Topa, nangman thuphate nong pia Topa, kal khat sung tawntungte ka sep ka bawlna, ka hawhsuk ka ciahtohnate vuah nong cin nong kem a Topa, nangma i Sabbath ni siangtho thupha na buahsuk ni a hi thei sun teng Topa, hih biakinn siangtho mun sungah Topa nong kaituah a Topa, nangma i nong thupha piaksa hi Topa, ka neihsa uh Topa, ka phalzah ciat uh nang ading kong khenkhia uh hi Topa, diakdiakin a nangman thuphate hong piasuk ngiat ta in Topa. Sum le pai kitangsamte sum le pai hong sik inla, pilna kitangsamte pilna hong hi inla Topa, cidam ludamna kitangsamte cidam ludamnate hong pia in, a diakdiakin Topa, tua kong ngetnate tungtawnin thuphate hong pia inla, hih sumte in Topa, nang adingin muibun sumte hong suaksak ngiatin, a khia mimal khat ciat tunin a thakin Sabbath ni thuphate nong tawh nong ciahsak ding deih in, nangma khutkuak muanhuai sungah kong ki-ap uh hi, hong sang in ci Topa Jesu min suan kong ngen hi Topa Pasian aw. I dam tek hia? Tuni-in maw, Lai Siangtho sunga om tangthu a hoih mahmah khat gen ni maw? Ke, Lai Siangtho tangthu i gen ma thudotna khat nei pak ni maw? Kua tengin inn ah iPad en? No bang hun a en? Kua inn ah an nek laitak a iPad en, phone en? Ha, zia, zia. Tu-in ah maw, bang hun a en ding cih gen pak ni maw? Lai khawng i bawl khit ciang en ding maw? Ni khat a nai khat bek en ding maw? Tua khit ciangin ah an nek laitak a en lo ding. An nek laitak a na et uh leh maw, na gilpi un ah ante gawi zo loin na gil khawng uh na thei hi ci. Na thei uh na? Tua ahih ciangin maikal ciang Sabbath school ah ko hong dong kik ding, kua in ah an nek laitak a phone en, iPad en cih maw? Ko hong dong kik ding in ah na nute uh zong na dong ding maw? Zuau khem thei lo ding, Pasian in zuau khem deih lo. Tua ahih ciangin ko nunute papate maikal ciangin ah ko na dong kik ding maw? Awle, tu-in ah Lai Siangtho tangthu gen kipan ni maw? Hong en vong maw, kei tuni a hoih mahmah kizem kai ve, hong en leu cin hoih mahmah ding. Tua ahih ciangin kei bek hong en vong maw, ka lu pan kei bek hong en vong maw? Ai dia leh. Nidang lai-in ah innkuan khat om hi ci, amah in ah tapa thum nei, tua pen den ciang kua a ci hong dong ding kai maw, ka tangthu gen pen a pa kua, kua, a tate kua ci hong dong ding kai maw. Tua ahih ciangin hih ka tangthu gen pen Lai Siangtho sunga tangthu hi-in ah kua hiam cih ken hong dong ding in ah na theih uh leh ken i thuchin nei maw, a theite ken ah hong pia ding. Okay? In ah ken nei takpi mate, Sia Kim Pu. Tua koih mate, tua. In ah hua sungah hi-in ah Sia Kim Pu nong na piaksak ding hi maw, a theite. In ah zong kuamah na tang lo ding, a thumang mahmah ding maw. Na thuman uh leh bek ka Lai Siangtho gen thei ding, na theih uh leh bek no gen thei ding in ah, na gen theih uh leh bek letsong ngah ding maw. Nidang lai-in ah papi khat om in ah, aman ah innkuan khat om in ah, aman ta thum nei, a tate pen a vek a pen numei hi lo in ah pasal maw. Aman ta pen ta thum nei in ah tua lak panin ah ci, a vek bua bel thumang maw, thumang in ah ni khat pen ci, a pa pen lenggah bawl in ah, lenggah huante bawl in ah gim mahmah sa in ah inn ah hong ciah hi ci. Gim lua ahih ciangin aman zong lenggah zu dawn maw, a pa in ah lenggah zu dawn, gim lua mahmah, a pa pen na semsem, cih taka sem maw, na sem. Hih dan a, na pate dan danin ngaihsun leucin maw, na pate zong zingsang no thawh ma nasem pai made. Tua dan ma tua papipa zong pen a tate thawh ma lo kho dinga pai, lengga bawl, lengga huan kho inah ong tun ciang gim lo mahmah, gim cihtaka gim. Maw, na gim luai ciangah aw cinah a tawldam nadinga cinah lengga zu ong dawn inah ong dawn ciangah pen a ihmut nop luai ciangah aw ci, ci ke. Naksia ziahziah na pate uh tua dana om ngeina. Hei, tua dan ciah amau a gim mahmah hi ve. Amau gim lua e, sangsang na pa a ci ngeina. Tua dan ciah gim mahmah hi ve, pai ni la khe khong meksak theuhtheuh ding maw. Tua hi ciangah amah zong e, tua papipa zong gim lua ci ei ciangah amah pen a puan khong zong a silh le silh loh lam zong thei lo, amah pen a guak dangah ihmu kha e. Ihmu kha hi ciangah tua pen a tapa va pai inah, a tapa khat va pai e, a tapa a lai zawpa va pai, tapa thum a neih ci leng maw. Tapa thum neih a pana a khatpa va pai inah a pa pen a pa lupna khanah va pai e. Dok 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 cia zong kiu se lo e, sikan nei velh lo. A taktakah nunute papate khan va pai cia kiu ding, kiu ding tua ciangah a zak dong kiu ding e, kong kihot ke zong lut kul lo e. Amah pen thei velh lo e, a lai ti velh lo na lut suk ziau. Aina no bel pil mahmah, kong na kiu na le min khong na pai uh ciang ai kei le nute lupna khan khong na pai uh ciang kong kiu maw kiu lo? Kiu lo. Hei, tua kipan kiu ta ding. Okay. Na za uh hia? Hei, mi khan peuhpeuh i nute lupna khan ahi zong, i ute ahi zong inah, i naute ahi zongah mawk lut lo ding e. Aina mi inah zong kiu phot ding e maw. Aman pen a pa inah kongkhak pen kiu la kiu lo lut suk ziau pai cia a pa la gim luai ciangah, ci a nasepna tawh gim luai cia a pa pen a guak tangah na lum kha e maw. Na lum kha cia amah zong hui, nak sum huai sam e. Taisan inah a ute kiang gen a, ui, i pa maw nak zum huai ven zi. Iu ci. Tua ciangah a ute gen inah, a ute gen inah tua dana kigen thei lo. Gen lo ding e, i pa pen gim lua, i pa pen ei i sangkah nading, i moh lei nading, i mawtaw lei nading, i puan lei nadinga amah pen na semsem gim luai cianga amah pen tua dana i bangmah phawk lo a ihmu kha hi cinah a ute gel pai inah puan zawng in ahi dana a pa en ngam lo e. Ciu khu za za taikhia maw, taikhia hi ci. Tua pen tua lenggah zu khama, ei dong dita kai ve, kuan Lai Siangtho thei. Lenggah zu khama Sia Kim Pu huate na le di sa ko maw. Sia Kim Pun zong thei khol lo de cian na zong le cin tua kuam teng a min ci. Ina tua leng na semsem na pate dan vua mate i pate dana zingsang i thawh ma na sem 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 ina a gim mahmah mate. I pate in bel lenggah zu kham lo mate. Aina ina tua pen in lenggah zu kham e. Kham ina a puan silh ding khong phawk lo lianga a ihmu kua kuan thei a thei dan khun lam pak. Khat nih thum li no teng dingin gen pak vo leh. Noah. Nang e. A man le a man lo gen gen nai lo kai maw. Nang e kua? Ha? Nang kua gen lo leh. Okay, nang kua? Noah. Okay, amaute gel mani, Sia Kim Pung na piaksak ko leh tang khat ta. A thungaih thaman uh, tun a tate min hong dong ding kai ve, ta thum nei. Ta thum a neih lakah, ta thum a neih lakah tua puanza seh lo na kongkhak zong kiu lo aina, mi lupna khan a pan kongkhak kiu lo a, a pa puanza zong seh lo, ish, zumhuai sam ei a ci pen kua? Okay. A thei teng khut lam hong gensak gai ding. Ham. Sam. Sem maw, nang pen bang? Ham. Nang Ham. Ham. Nang? Kua le na khut lam khat. Kua khut lam? Om na lo maw? Okay. Niang Sen mani. Tua ahih leh amau a man lo. Gen nawn lo pi. Kua hia gen? Nang bang ci? Ai ve nang na thei. Na thei le gen pahpah ding e. na pilna uh a kilatna letsong a ngah ding maw. Tina tua hi leh a pate pen na ngai vo. I pa pen gim mahmah hi maw. I pa pen tua dan hih ding hi lo in a taktak in ah i pa pen hong tun ciangah mawza khawng i suahsak ding, tui khawng i piak ding hi. I pa pen tua dan ah zumhuai si cia simmawh ding hi lo hi cia a pai a sanggam nihte i a min kuan thei? Ok, ding, ding, ding. Sem le Jafet. Ka le kuam lai. Gen ding, gen ding. Shem le Jafet. Kuan thei lai? A thei khempeuh gen lel. Kuan thei lai? Kuan gen nuam lai? Shem and Jafet. Kuan thei lai? Gen, gen, gen. Shem and Joseph. Ke tua theite Sia Kim Pu nong na piaksak ding hi. Tuate pen mate no, na nute nong gengen, siamahte nong gengen, na pil lam uh pen hong kiphawthoh ngei lo e mate. He. Ke tua le tuni-in ah mate i tangthu gen ah unau bangzah pah? Thum. Lenggahzu a kham pen kua? Tua ahih leh no tuni a kipanin ah na pate uh bang ci ding? No kua tawh kibang nuam? He, Sem le kua tawh kibang ding e? He, Sem le Jafet tawh kibang ding, kua tawh kibang lo ding? He, Hem tawh kibang lo ding, bang hang hiam cih leh aman pen a pa gim lam tawl lam thei lo mate. Tua ahih manin ah na ngai vo, khat om lai. Amah pen a pa in ah a theih tak ciangah bang ci hiam cih leh a pa in ah kei mate, tua dan a hoih taka hong dol lo ci-in ah a pa in ah amah pen thupha pia lo ahi ve, samsiat ahi ve maw. Tua ahih manin ah na pate uh kam uah pen thupha om, na pa'n tua piang oh, mipil piang oh, mihai piang oh a cih leh piang na hi ve vua. Tua ahih ciangah na pate uh in ah mipil piang oh, mihoih piang oh, he, hong cih theih nadingin ah no pen na thuman uh kul maw. Ai na, tua ahih manin ah hih gamah na pate in ah no theih zah zong thei, thei, thei lo thei, a theih kei a zong mi dak khawngah zumhuai sam e i pa, ahih kei leh sang khawng na kau ciang na pate na mawtaw khawng tong dawn, i mawtaw a hoih lo pen khawng tong dawn, zumhuai sam e i mi lakah khawng ci lo ding maw. Pa sangah sang nong pai ciangin ah, hong hi sitset o, ahih kei leh nang hong pai kei o, hua Mangpau thei khat tong pai o, cih dan khawng, nang Mangpau thei kei teh tua ka pawi vuang pai kei vo khawng na cih loh ding uh tuni-in i deihna hi maw. Na pate uh nasep gim mahmah, na pa bek uh hi lo, na nute uh zong nasep gim mahmah, no thawh ma-in nasem pai ai na. Tua ahih ciangin ah hong tun ciangin ah bang ci ding, amau gim mahmah ding. Tua ahih ciangah nu tui dawn o, pa tui dawn o, a kisil nading khawng uh hihsak ding. Tua hi-in ah, no pen tapil tamanpha na ut uh leh Hem banga om lo ding maw. Nute i khialhna, pate hoih lohnate zong no pen sel ding. Ai na, sel ding aw, sel lo ding. He, mi kiangah zong gen lo ding, na lawmte kiang uah zong gen thei lo ding. Hi-in ah tuni hih tangthu i deihna in ah, nute pate pen i kammal thupi mahmah mate, ei i ginat lohna khat hangin ah mate, i taten hamsiatna a ngah lawh loh nading maw, tuni-in ah a thakin zong gen nuam hang. Naupangte in zong i nu i pate pen bangzah takin ah sia in gina loin om mah ta se leh mate, tuate pen simmawh bawlna a in ah nei lo na maw. Ka nu ka pa thupi hi, ka nu ka pa i kammal ah thupha om hi cih tuni-in ah i theih nading a kigen hi hang maw. Lungdam e, thu ngen ni maw. Topa lungdam ung, tuni-in Topa Pasian hih hun tomno sungah Topa ka genkhiat thute un Topa Pasian lei hoih a kiak hai ci bangin naupangte ahi zongin Topa a za a ngai i mimal lungsimah tuni-in nangmah in Topa a thakin ah hong vawhsak ngiat ta in. Nu le pa in tate thu hilhhilhna tawh a man zawh kei leh kei gamtat bangin gamta un cin a genkhia thei ding le tate etteh thei ngiat dingin a om thei dingin ah nu le pa in lungsim ngaihsutna gamtatnate tuni-in a thakin ah kei a kipanin Topa aw hong puahpha ta in. Naupangte in zong nu le pate itna telin nu le pate gimna tawlnate theihsiamin hehpihin nu le pate ginat lohnate a pulak le a zumhuai a sa naupangte hi het loin nangmah hong itna hangin nu le pa a zahtak naupangte nong suahsak nading kong ngen lai uh hi. Tuni hih hun sungah a kidong sumte in nangmah in Topa a kizatna sangte ah thuhoih thumanpha le Topa Pasian pilna siamna a khanna sumte zong nong suahsak nading deih in tuni a hun khempeuh nong zawhpih lungdam ko in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam. Zu bang ka khum lo zaw, khuai bangin ka pal hong vei. Ka nunna thelna bang keu zong lei, Topa aw, hong pampai kei in. Aw ka nunna tua liam zong lei, Topa nang dingin hong zang ing. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Lengthe bang zai ka siam lo zong, ka sak zai late hong ngai un. Pilna siamna ka neih lo hangin, ka nunna sennau bang pom in. Aw ka nunna tua liam zong lei, Topa nang dingin hong zang ing. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Tangtawka hong lungkimpih in. nadin zang in aw. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Sih theihna, man theihna, dahna, kahna kawmkal panin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tu le tawntungin minthanna, pahtawina, vangliatnate tang tawntung ta hen. Leitung hun sia mahmah ta hi maw taw, nung deuh bangin ah Chicago, Illinois khawngah tuikhal khawng luang suk mang gawp in ah siamang tampi tak om hi. A taktak a genna uh a cih leh ei tulsa ding khawng hi tuak mai lo hia. Ahi zong Pasian in ah ei pen a tate hong kem lai in ah ei teng tua haksatna kawmkal panin ah hong kem, hong huh bek tham lo in ah biakinn ah cidamna ludamna hong pia in ah zato ah zong a lum om, inn ah zong lumun ngak zong om kha ding hi. Ahi zong ei le ei teng in ah tuni in ah hun hoih hun pha ngah ahih manin ah Pasian tungah lungdam kohkoh ding mah hi. Cidam napi in ah biakinn ah tung nuam lo zong pawlkhat om mawk hi. Tuate a ding deihtakin thunget huai mahmah hi. Tua manin ah a masa penpen in ah ki-apna khat nei phot ni maw. Hehpihna tawh hun apna ken hong nei phot ning maw. Hehpihna tawh na kihum vo. Ni guk sung vanpi leipi a sungah na khempeuh piansakna tawh piangsak in, mihingte nangma lim le nangma mel sunin hong bawlin, ni sagih ni siangthosak tawlnga thupha pia van a mangkute biakpa Pasian, tuni na Sabbath ni siangtho ni na na tanote hih lai mun ah hong pai Topa, nangma kiang deihna sapna ngen ding ahi zongin, nangma maipha zong ning, nangma biakpiak ding kong pai laitakin Topa, kong paipih mawhna khialhna tawh maisak inla, kong thum kong taunate mi siangtho thumna tana bang sang lai ta in. Pa aw, na tante lakah kei mawhnei pen pan mawhnei pen, gina lote lak pan gina lo pen in Topa na kammalte pulak ding hi. Topa nangmah mah in ah ka kammalte pulaknate Topa nangmah mah in sathau nilh ngiat inla, a za ngaite in Topa kha bil kha mitte na honsak ngiat inla, kipuahphatna hi theih ngiat nadingin Topa nangman hih hunte a kipat a hiang a tawpna dong nualzawhpih ding utin Gumpa Jesu min suang ka ping van a mangkute biakpa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho sim masa ni. Late a lian Late a lian 20 a neu 7na. Late a lian 20 a neu 7na ah, mi pawlkhat in lengte kihihsakpih a, mi pawlkhat in sakolte kihihsakpih hi. Ahi hangin eite in Topa i Pasian min bek i kihihsakpih ding hi. Amen. A nihna ah, Jakob a lian 1 a neu 20. Jakob a lian 1 a neu 20. Mihingte hehna in Pasian sep ding thuhoihte khaktan hi. Mihingte hehna in Pasian sep ding na hoihte khaktan hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in sathau nilhsa hi mah ta leh tuni-in ah Tulsa Zomi SDA ta dingin a thakin ah kipuahphatna le i tan ciatin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ina tuni pen hong dong nuam ing. Biakinn ah bang hih ding hong pai tuni? Phot zezen. Bang hih ding hong pai, kikhawm ding hong pai maw? Pasian bia ding hong pai maw, Pasian phat ding hong pai? Pasian bia ding hong pai hi hang. Mataw, Pasian bia ding hi. Kikhawm cih lel pen kikhawm dingin, kimu in, kiholim in ah, e manteh, a nui tawh, a nui lo tawh, ei mante kikhen ngeingai ding ci hi lel e kikhawm cih pen. Ahi hang tuni-in ah biakpiakna pen, Pasian biakpiakna ah, pawlkhatte hi a tuni bang pai ci ni, biakpiakna ah. Pawlkhatte a lusu dingah zong pai om kha mah inteh. Pawlkhatte laisim ding pai om kha mah inteh. Pawlkhatte phone en dingah zong pai om kha mai ding hi. Ken phone na en kei hong ci kei ning. Lusu kei un hong ci lo ding hi. Laisim kei un hong ci kei ning. Laisim hun ding tampi tak om hi. Lusuk hun ding, ihmut hun ding tampi tak om hi. A pualamah biakinn tun ciang i lusu se cih khawng zong Pasian i thu lungngaih ding pen Satan i galhiam lianpi khat ahi hi. Lusuk cih khawng, laisim san. Hih tengah en, hih tengah pulpit tung khawng deih ta thu gen ziahziah in a thangah taka min thangah kei zong a, a genten ngah mahmah in a, a yang pawlkhatte lai khawng na simsan hithiat. Lesson maw, Lai Siangtho maw, ci ahi zong maw, a kei mun khat a lawmte khat khawng na ihmu hiat cih khawng pen dawimangpa khutzat lian mahmah khat ahi hi. Tua mah bangin i phone-te zong, hih i handphone-te pen zang thei lehang Pasian adinga a lian mahmah galvan hoih hi. I zat theih kei vang lan leh dawimangpa dia galvan hoih mahmah khat hi. Bang hang hiam cih leh i zat theih leh tun thugenna bang pen live khawng tawh khah ding ahi ve. Live khawng tawh khah ding, tua i thugen live tawh kikhah pen leitung bupin tuma ki-en mawk ahih cianga Pasian thu tangkona ah, lungdamna thu tangkona ah, hih phone kheng khawng zang thei leh pen thakhat thu ah leitung bupah Pasian thu lungdamna thu kizel kim ding ahi ve. A yang i zat theih kei a, phone sung khawng a bang lo tek en in, a hoih tuamtuam, a hoih lo tuamtuam i et leh pen, tua pen dawimangpa adia galvan hoih pen hi in a, dawimangpa hong khimna phone hi in a, ei adin a i gal lian pen zong hi kha thei ding hi, i phone pen. Tua ahih manin a tua dawimangpa gal i zawh theih nadingin a tuni in a ka thulu pen bang ci ka hiam cih leh galzawhna thusim. Galzawhna thusim ci-in a thulu hong na guan ning. Thusim cih pen pawh a nei lo kuamah ki om lo hi, thusim kinei tek hi. Ko bang ka nupa uh thusim nei ka ve uh a, hong gen mai ning e, lawmnu om lo hi ta maw? Lawmnu kiang na gen sawn kei un la. Thusim nei ka ve uh a, bang hiam cih leh zan ciang naksia lua ka ve uh a, ka nih uh a. Naksia lua mahmah. Lawmnu naksia leh kei ihmu thei nawn lo hi lian. Kei ka naksia leh lawmnu zong naksia thei lo, ihmu thei nawn lo hi ta. Ahih cianga tualgal a gol do ka ve uh a ko. Ahih cianga ken amah a naksiat ciang naksia sam ci ci leng, nang zong na naksia ve hong ci. Ahi hang kei naksiat ken za lo. Aman zong amah naksiat za lo. Mataw, ahi hang a thuak a zata dinga pen na mahmah, thuak lak mahmah hi ve. Tua mah banga mi pawlkhatte in a ei mawhna kimu lo pin mi mawhna bekbek kawkkawk muhmuh mawk ahi ve. Ei mawhna kimu phot limlim lehang tua leh mi mawhna a kimu pan. Khangluite in bang ci hi? Khangluite in, zawng in amah tawkheng thei lo, mi tawkheng kosak ci ahi ve. Zawng pen a vekpi a tawkheng vive lel ahi ve maw? Ahi hanga ama a mu lo pin a lawmte tawkheng, tawkheng ci-in a ko ahi ve. A taktak ama a kheng zong, ama zong kheng ahi ve. Tua mah bang ei zong i mawhna khat pen, ei mawhna kimu lo pin mi mawhna khawng va mu, ei naksiat lam kithei lo mi naksiat khawng va koko cih pen a dik het lo thu khat hi. Thusim cih pen kinei tek hi. Aon ah zong ko Sawmlian tawh Vietnamte papi khat tawh thusim nei ka ve uh a. Bang thusim hiam cih leh, a Mangpau tawh kiho leng la lawmdangte in a siam kei zong a thei ding hi mawk ahih cianga, nawhsep la kei o, damdamin sem o cih leh, zu evening, evening. Hi lian a ve. Evening, evening ka kici-in a damdamin sem o kici ta. Nang naksep nawhsep lua ta cih leh, zu morning, morning. Hi lian a ve. Zu morning, morning ka cih leh nawhsep lua ci. Damdamin sem o cih leh, zu evening, evening. Tua pen ka lawmte in a zat phial zong amau thei se lo. Kote thusim hi ve tua pen. Ka cih lawmte pen, aw, hihte Mangpau tawh zu evening, good morning hong kici e, ci ding. Ahi hang ko pen ka thusim pen, damsep lua kei in, ahih kei leh nawhsep lua kei in, damsep in a kici lel ka ve uh a. Zu evening, evening, zu morning, morning. Tua hi leh ko teng kithei siam ka cih nop thusim, tua dan hong kinei thei hi. In a tuni in a thusim, gualzawhna thusim. Gualzawhna i ngah theih nadingin bang kisam tua leh? Gualzawhna i ngah theih nadingin ah i lungsim mahmah i khauhsak kul hi. Galpi nih lailai in ah Germany langkhat a pai in ah a dang teng langkhat a pai inah, Europe gam khempeuh lamang hi ta, Piantit khawng, Russia khawng vekpi a lamang dih ta, Germany ten. England bek cian ta, zo ding hi ta. Tua le tua laitak inah Mahatma Gandhi mate, India Prime Minister pa inah Gandhi in bang gen hiam cih leh, lel peuhmah lo ding hi hang, zo ngiat ding hi hang hih Germany te, ci-in ah deihtak lungsim khauh tawh pulak inah international mate hih TV tawh deihtak a luan. A luan ciangah Piantit, British, England te gam mi khempeuh a na zak ciangah tha ngah lo mahmah inah tua teng tawh deihtak a thasan inah, thasan ciang Germany ten lel kik hi ci. Ci nawn, gualzawhna i ngah nadingin bang kisam? I lungsim mahmah zong pulak kul mawk ahi ve. Lungsim deihtak ka pulak ding. Kiniamkhiat bel hoih inah niamkiat hoih lo hi. Pawlkhat kiniamkhiat kei, niamkiat suk in. Ko innkuan bel a, ko bel a pil thei nam hi kei ung cih khawng mate. Tuate pawl kiniamkhiat hi lo, niamkiatna hi. Inah lungsim ah deihtak a gualzawhna i ngah nading inah lungsim i kam in zong pulak ngiat ding hi. Sanggam Mizote le ei Zomite bang kilamdanna. A taktak ci leng sanggam Mizote inah amau a lai, a Zolai uh a theite gen ciang ci ni. A Zolai simbu sungah bang ci hiam cih leh, Mizo ka ni, ka mel a tha, ka tup a sang ci ngiat ci mawk ahi ve. A Zolai simbu ah maw. Ei Zomite in bang ci? Ka pa ha a na ci pah ve va maw. Pha ka sa, la ka sa ci lai. Guahzu hi a pai leuleu hi khawng ci bang mawk. Khantoh nam peuhmah lo, pa hau in thau na hi. Hi lai ve. Zomite tua bang te bang ci khanto ding. I Mizote a mel ei sang zong sia zaw kha thei mah inteh. A yang ka mel a tha ci pah mah lam. Ka tup a sang ci lai uh ahi ve maw. Tua ahih manin gualzawhna ngah theih ding inah i tup sang limlim ding, i kam in pulak ngiat ding hi hang. Amen. Tua hi leh ute naute tuni inah Lai Siangtho sungah a gualzote, kuate gualzo a kuate guallel hiam cih en ni. A khatna inah Pupi Abraham pan pan suk ni. Pupi Abraham pen bang hanga gualzo mawk hiam? Upna pa hi. Pasian lawmpa kici hi. Upna pupi pa hi. A updan pen na theihsa hi, tam gen kei ni. Teengnung vuainung a tang nei inah a ta min pen Isaac kici. Tua Isaac pen Pasian in ngen biakpiak nading inah itsit peuhmah lo a man. Abraham in itsit vet lo. Pasian in hong pia ahih man Pasian hong la kik hi. Pasian in Isaac dan khat hong pia leh Isaac bangmah sawm bang pia kik thei ding hi cih thei lua ahih man itsit vet lo ahi ve. Tua ahih ciangin ama upna tawh Isaac na pia i theihsa hi. Tua ahih manin Abraham i gualzawhna thusim pen bang hiam cih leh upna ahi hi. Upna. Tua upna en en i ngam nai hiam? Abraham i upna, gualzawhna thusim pen upna hi. A nihna ah Pu Mosi. Mosi i gualzawhna thusim pen bang? Lungduaina, cihtakna, Pasian tawh tonkhop ngiat ding ama lunggulhna hi. Pasian in, Pasian tawh tonkhawm, Pasian in ah Israel mite Egypt gam pan Kanaan hong paipih lai-in ah Mosi in paipih hi. A mite zong honpi khat, eimah bangin ah zong a ciak, a phun ciakciak tam lo mahmah ahih manin Mosi zong khat veivei a lungduai zo lo hi. Pasian nangawn lungduai zo lo hi. Tua ciang Pasian in ah, "Kong paipih kei ding hi Mosi aw. Nang guak pai in, na mite tawh pai in," ci-in ah Mosi in, "Nong paipih kei ding leh kei zong ka kalsuan kei ding hi," ci ngiat in ah Mosi in ah Pasian kiangah Pasian ompihna lunggulh ngiat hi. Tua ahih manin ah Pu Mosi pen ama i gualzawhna thusim pen pen Pasian lunggulh ngiat hi. Tuni-in ah ute naute, Tulsa Zomite in ah i thusim bang hiam? I gualzawhna ding thusim bang hiam? Pu Abraham bangin upna thusim i nei hiam? Ahih kei leh Pu Mosi bangin ah Topa tawh tonkhop ngiat ding a lunggulh thusim i nei nai hiam? A thumna ah Daniel. Daniel i gualzawhna thusim pen bang hiam cih leh thungetna hi leuleu hi. Thungetna thupi mahmah hi. Tun zong hiah nupi thugen phoih om, zingsang Sabbath sim thungen om, tuate hiah ministerial pan, personal ministerial makaihna tawh thunget hong om hi. Thunget pen thupi mahmah hi. David la in ni khatin thum vei thungen hi. Israel lam nga in ah thungen ngiat hi. Gualzawhna a ngah nadingin ah ama i thusim pen bang hiam cih thungetna hi. Humpinelkai kua a khiat ding pen a taktak. Humpinelkai kua a khiat ciang hen, humpinelna pen a gilkial lo pek mah lo hi ve. A gilkial mahmah ding a hiang Daniel pen bangmah su vet lo hi. Na humpinelkaite in tua pen bang hang hiam? Pasian in ah ama i thungetnate dawng ahih man ahi hi. Tua manin Tulsa Zomi Association tuni in ah i thusim ding bang hiam? Daniel bangin ah thungetna gualzawhna thusim ahi hiam? Kei a kipan hih takah mai-ah thunget kaka cianga, a gen kaka kei cianga, a ei zong a man khin cih hi pek mah lo in ah, pawlkhatte a thugente bekin gen gen, amah zong zui kei cih zong om thei mah hi. Ahi zongin ah a thugen tak ciangin ah mipi a ding ahi mahmah, a gente a ding a kiphuahphatna maw taw, thalakna, kihanthotna ahi lam na na telsiam ding uh tua hong gen nuam ing. Tuate kua om lai? David. David pen ama thusim bang i theihsa vive hi. Thugen tak ciangin ah maw taw, Lai Siangtho sungah a omsate vive kigen hi a, a dang kigen lo in ah, i zak ngei loh, i theih ngei loh thu pen kigen lo ding hi. Tua manin ah tam gen lo ding a, David pen Jesse tapa hi in ah, a ute pen tha hoih thei mahmah. Tha hoih thei mahmah, mel khawng zong hoih. Kumpi dingin ah Pasian in a teel cakcak in ah, siampi Samuel in ah sathau nilh ding ci theihsa hi. Sathau nilh ding ciangah a u teng mel hoih teng pen samsam in, khat zong samsam samsam in a tawpna ah a u teng khempeuh sam khin. Kuamah hi kei ci. Tua leh na tate om lai hiam ci Jesse kiangah. Khat a nau, a nau tum penpen, kimanna nei lo penpen, gamlak ah tuucing na om hi. I theihsa hi. Hua hun lai tuucing cih pen nasep gina bang ci dia, nasem thei lote nasep gina lo pen a kituat hi kha ding hi. Nau tum pente sep hi. Aman a lungnuam mahmah lel, gamlak ah tuucing lasa Pasian phatphat a lungnuam mahmah lel. Tua pen Pasian in mu ahih manin ah Pasian in a sam. Gamlak ah om hi ci, gamlak ah sap tak ciangin ah bang ci. Lai Siangtho siamtak genteh, Samuel bangin ah pen sathau nilh ding lawp khol lo hi ci mawk ahi ve. A u teng bel ta mel la sa hoih, tha la cing ahih ciangin a ute sa in ah, a ute bang bel sathau a nilh ding bel lawp mahmah hi ci siampipa. A yang David ciangin sam la kil thilthel in neu thilthel ahih ciangin kin khol lo dan ahi ve. A yang Pasian in hih pa hi sathau nilh in a cih tak ciang Samuel in sathau nilh. I theihsa hi. Mihingte in ah puatham en a, Pasian in ah lungsim tawng hon hi ci-in ah Pasian in ah Samuel kiangah gen hi. Hih tawh kisai tawm khat, thugentehna khat. Nidang lai in ah an nekna khawmpi ci mai ni, pawi kham, pawi, khat sungah, pawipi ci ni, pawi khamna sungah an kine hi ci ve. Tua le tua tengah an kine ziahziah, kilam ziahziah nop kisa mahmah hi ci. Tua le tua tengah khat, papi khat hong pai in ah, puansia mahmah khat, pheituam sia hong pai, pai, hong pai in ah, hong pai tak ciangin ah kuamah na thusim vet lo hi ci. Kuamah na hopih nuam lo. An a piak cih gen kha kuamah na ho nuam lo hi ci. Tua le amah zong hi tang maw ci-in ah hong kile kik. Hong kile kik in ah, inn ah a uniform teng ci ni, amah pen galkap bu khawng dan ahi ve. A bu puan teng, a uniform teng, a bu lukhu teng silh kik in ah hong kithawi sitset in ah, tua den a khawm, pawi khamna hong pai kik ciangin ah, mite in ah na no set ziahziah, na welcome ziahziah, buzi, buzi hong pai hi, teng hong tui in ah, kei hiah an hong ne uh ci-in na welcome ziahziah hi ve. Tua le amah zong mun khat ah sabuai ah tu in ah, a tut khit teh an ne ding a, an kipia pen, an pen aman ne ding i sak le aman an ne lo mawk in ah, an pen a puan tungah tat cih tat zihziah hi ci ve. Tua bu, a galkap bu pan. Tua le a gei-ate in ah lamdang sa, bang ci a le hih galkap bu din hai si e, an ne lo a puan tungah tat zihziah ci. Tua le galkap bu pan bang ci ci hiam cih leh, Den in ah puansia mahmah khat tawh kong paina kuaman an nong pia kei uh a, tu-in ah galkap bu puan tawh kong pai ciangin ah an nong piak seseu pen a mi an vakna hi kei uh a, a puan an vakna ahih manin ah ci a, ka puan an a vak hi, ka puan an a pia hi ci hi. Tua mah bangin ute naute, mihingte in ah i puan khawng a puatham ken hi, a hiang Pasian in ah mihing sungtawng en hi. Tuni-in ah hih tak Pasian biakpiak dingin ah nong i gen mah bangin ah Pasian biakpiak dingin ah nong pai uh tak ciangin ah i lungsim ah bang om hiam? Mate sungah Topa Jesu in bang ci hi? Biakpiakna khat piak ding tak ciangin ah bang ci hi? Nang tungah ahi zong, nang pen mi tawh lungkim lohna khat ahi zong, nang tungah mi khat lungkim loh lam na theih leh pai inla ciah kik inla, amah tawh reconciliation mate, citci i bawl phot inla, tua tak ciangin ah biakpiakna pai pan in ci hi. Dena Jakob lian 1 neu 20 a simna ah bang ci, mihingte hehna in Pasian nasep hoih ding khaktan hi ci mawk hi. Tua hi leh ute naute, tuni-in ah i hehnate ni tum saksak lai ding hiam? Pasian in na sem nuam mahmah, ama na sem nuam mahmah ta. Ahi zongin ah i hehnate i ni tumsak lo in ah, ni tum tawh tum khawm lo in ah, i hehnate, thangpainate, kimuhdahna, ki-elna, kihuatnate i neih lai leh Pasian nasep hoih ding khaktan ding hiam? A telsiam dingin Topa'n thupha pia hen. David pen Pasian phatphat. Hih David le Goliath vai pen ka sim tak ciangin ah ka lungsim sung bang suak hiam cih leh, a gol khempeuh zong kihta ding hi kei a ci kai ve. Gentehna paka bang gol mahmah, a kihta ding hi lo ve mahmah. Meidawi mahmah thei lai ve. Pacin lian bang neu khingkheng zian in ah, cimawh ding hi lo, paka tawh kilai le zo kha thei ding hi ve taktak maw. Bang hang hiam cih leh, Pacin lian pen thei kai ve. Ka theihna pen bang hang hiam cih leh, kum thak ni-a bawlung kisui lian ve. Bawlung kisui lawmpa, a zo ding ki-ut lua tek mawk ahi sia, bawlung kisui ngeingai pen. Lawmte khat in bawlung sui leh, a khet a but hong leng velval mawk. Tua lengsak zong kua le, U Pau Pu hia. Pisan lawmpa U Pau Pu in but hong lengsak veva mawk. Tua pen foul kipia lo hi lai. Foul kipia lo sia lawmpa zong Pacin lian in, ken sui nawn kei ning e ci-a, bawlpu lawmpa hong pusuak lian mawk ahi ve. Ka cihnopna ah zo nuam lo mahmah in ah, bawlung khet ah bang leng velval in, foul kipia lo in, tua foul piak loh hang khat pen na kheh lo mahmah in ah, bawlung suih ngap, suih nuam lo in ah, bawlung kuan ah pusuak cih mawk pen, Pacin lian i lungtang pen thei lian ka ve. David lungtang ahi ve. Ahi ciah tua ni bang pen, pakap in bawlung sui ngam lo ciah Goliath dan a tuat kai ve. A meidawipi a tuat kai ve. Khua vot mahmah e tua ni. Ahi ciah kisui ngam lo mawk ahi ciangah ken Goliath hi a ci kai ve. Goliath lungtang le David lungtang hi cih i phawk ding maw. Lungdam mahmah ing. Ina, ana, thugentehna hi na telsiam uh la maw. Hehna thangpaihna hi kei in cin. Ina, tua manin ah, David pen Pasian phat ding lungnuam ngiat ci ve, Pasian phat nuam ngiat hi ci ve. A pualam ah ni 1000 om sangin ah, Pasian huang sungah ni khat om nuam zaw hi. Ni 1000 cih mawk, ni 1000 cih mawk pen kum 3 val ahi dia. Ni 1000 cih pen kum 3 val. A pualam ah kum 3 val om mawkmawk sangin ah, hih sungah ni khat om ziau pen nuamsa zaw ing ci mawk hi David in. Tua hi ciah David pen la phuah la siam, music la siam, la sak la siam dan ahi ve. Musician taktak hi. Tua manin ah David i lawhcinna thusim pen bang hiam cih leh Topa phatna hi. Hih tengah ei zong Topa phatphat lel lehang Topa in hong mawk koih lo ding hi. Gualzawhna thusim, David gualzawhna thusim pen Topa na phat simsim ahih manin ah, a tuucinna ah gamlak ah tuu cingcing in aman la na phuakphuak in, na sasa na phatphat ahih manin ah amah gualzo hi lel hi. Pasian in thei hi, a lungsim tawh mu hi. Tua David bangin ah Pasian a phat zo ngiat dingin ah, David bangin ah Pasian a phatphatna tawh a gualzo dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. A diakdiakin ah la siam tampi tak om hi hang, music tum thei tampi tak om hi hang. David mah bangin ah Pasian phatphat lehang Pasian mawk koih lo ding hi, hong guak suaksak lo ding hi. Joseph. Joseph zong dena i muh mah bangin ah, A pa in a tum lam ahih ciang a pa'n it tuam deuh se, a ute sang it zaw. Tua it zawk pen puan khawng leisak ciang puan khawng zong, puan tual khawng zong pen aman tuam a nei deuh se. A tua pen sanggamte'n haza i theihsa hi. A tawpna a thah liang sangin a zuak ni ci leng zuak uh. Tom gen lehang i theihsa vive te. A mang khawng gen a man lang a mang khawng bang ci a le, aksi 12 le ni le khate nong bia, ahih kei leh buhlom 12 nong bia hi cih khawng a mang teng gengen. A sanggamte a nu a pate a za, a sanggamte a nu a pate'n zong nang le tak kua nong pia ding hiam cih zah dong a gen uh hi ve. Tua mah a gen khit a sawt lo ah amah kizuak, Egypt gamah sal a om mawk, thong sung nangawn kidenna. Ngaihsun le uh cin. Thong sung kidenna, a thong sungah a tun laitakin ah tua a mang gente ngaihsun zenzen hileh ka laisai ka mang nak tangtung hak hi kici khat hi ngai ve. Ahi a amah lungkia lo. Pasian kiang mah deihtak citak. I theihsa mah buan a Potiphar in ah a zi in ah deihtak na zol. Amah bang citak lua, tai thuman in a citak lua hi. A khuan a zi khat pen aman lak thei le la cial la mai meng lo hi. Tua ahih manin ah Joseph i gualzawhna thusim pen bang hiam cih leh thumanna cihtakna hi leuleu hi. Tuni in ah en gualzawhna dingin a thusim bang i nei hiam? I pu Joseph pen thong sungah om in a citak lua mahmah in a tawpna ah Pasian lamto in ah Wan Yi Cho dong pukak hi. Hih thong sungah om vai tawh kisai in a tawm khat ka phawk khat ah Nelson Mandela cih Gandhi cihte khawng zong thong sung na kidenna uh, Aung San Suu Kyi mate Kawlgam. Tuate Pu Cin Sian Thangte khawng thong sung vive kidenna hi ve na ngai ni tama. Amau zong lungkia lo takin a thong sung mah na om te a tawpna tun a hun ciang khat mah hong tungto veve uh hi. Hih ka ngaihsutte Joseph in zong thong sung a om lai in ah citak takin ah thuman takin a om tiltel. Amah a tawpna Pasian lamto veve hi. Aung San Suu Kyi bang a pa i theihsa hi a maw? A pa in ah, a pa that mawk ni ka lung u saw. A tate tawh ka lung u saw i a tate in ah mopawi hong bawl ding hi ci ve. Mopawi a bawl ding ciang a, a kisam mahmah Kawlte i deih mahmah pen bang hiam cih leh Nancy Pan. Nancy Pan pen thupi sak mahmah uh hi ciang amau. Mopawi ah Nancy Pan om kei leh piang lo ding cih teng tawh. Nancy Pan Zangkong khua sungah Nancy Pan hong zonzon uh leh Aung San Suu Kyi huang sungah mu kiukiau hi ci ve. Tua leh amau zong la a pai a nget ding uh la haksa sa. A pa in ah Aung San Suu Kyi pa that hi mawk ahih ciang a. A yang a la a Nancy Pan bek a kisam luai ta ahih ciang a. Ei pau leh singhawng, maitang singhawng belh ciang a pai in ah, na Nancy Pan uh ka mopawi uh a kisam lua mahmah ahih manin ah, ahih theih leh, ahih theih bangbang nong zatsak nong leisak nading un ci a va thum ciang a, Aung San Suu Kyi in bang na ci hiam cih leh, zang lua un, a om bangbang om zahzah la un. Na kisap uh leh hong la kik un ci-in ah Aung San Suu Kyi in ah a hoih takin ah na pia na ualkham hi ci ve. Ei bang hi leng, aw, na u ka pa hong thatsak ci ding en a phu bang la nuam kha ding hi a. A yang Aung San Suu Kyi ci peuhmah lo in ah, la un, a kisap lai leh hong pai un la hong la un ci-in ah a mawkna in pia hi kici. Ka cinopna ah kum tampi zong chehcho tampi tak thuak kha inteh. Nunglam in ah Nila Khan, a miuta Nila Khan ahi a khat a bawlna uh a kampau khat pen bang hiam cih leh, buaina i cih pen buaina hi lo hi. Buaina pen kiphisian thei hi ci ve. Buaina pen a buai lo dan a i om pen a buaihuaipi hi ci ve man. Haina cih khawng pen i pil nop leh kizong thei. Pil lo pipi a kipilsak pen a buaihuai ahi ta ve. A nei lo pipi kineihsak pen a buaihuai hi. Aung San Suu Kyi in ah buaina i cih pen buaina hi lo hi, kiphisian thei hi. Buaina pi hangin i buai lo dan a i om lel pen tua pen a buaihuai pen hi zaw hi ci-in ah gen hi. In ah amah pen, kei sa mah kum tampi zong chehcho a om, haksatna tampi tak hong hi thuak, Cin Sian Thangte pawl tawh. Amau hon khat in ah, ai zang, tu-in ah Pasian lamto ci mai ni. Amau thuakna tawh, amau cihtakna tawh, amau thumanna tawh, a hun ciang ho rak tungto veve hi. Tua ahih manin ah Pu Joseph te pawl i nuntakna, thong sungah kidenna tawh pen ka etkak ciangin ah kilamdang taktak sa lo hi. Tua ahih manin ah ute naute tu-in ah gualzawhna thusim, gualzawhna lampi i ngah theih nading bang kisam hiam? Dena gen, Pu Abraham in ah upna hi, ama i gualzawhna thusim pen upna hi. Mosi gualzawhna thusim pen bang hiam cih leh Pasian tawh tonkhawm ngiat hi. Lunggulh ngiat hi. A thumna Daniel pen ama gualzawhna thusim pen thungetna hi. Joseph i gualzawhna thusim pen cihtakna hi, thumanna hi. Tua mah i kam in ah i pulak mah, i gualzawh nop leh kam in den a pulak ding cih mah bangin pulak ziahziah ding hi hang. Nunglam deuh, kum thak ni a khat ka lungsim sung bang suak hiam cih leh, zia lawmte hon khat tua YouTube ah la By the River of Babylon a cih maw, Babylon gun gei a cih pen sa in hong lam ziahziah uh ahi ve. Tha ngah mahmah ing kei bang tua la pen 1970 kum a Jamaica mite, Jamaica te khat in a phuah hi na. 1980 kim khawngte hong lang mahmah ci ni. Ko bang Tonzang a tan 9 ka kah kum pen lam, tua la pen hong lang lo mahmah, hong thang lo mahmah hi na. Nopna dahna cih om lo in a tua la kihon nak le kilam ziahziah hi pong mawk ahi ve. Nop kisa hi mawk. A diakdiak a mopawi om ciang lam. Misi ah zan hah ni te va lam hi pong mawk. Tuate sang kongkhak ni ta farewell khawng bawl in tuate lam hi pong mawk. Tua la kihon nak le kilam ziahziah. A taktak tua la pen ci lehang maw, a la i a khiatna en lehang a taktak lam nading hi peuhmah lo hi la pen. Khasiatna kahla, a tang khatna maw, a tang khatna kahla hi ve. A tang nihna pen bang hiam cih leh ki-amna la hi. A manga limtak na en ngai leu cin, ken limtak ka ngaih ciang aw hih pen min hih zahta gualnopna ahi zong, dahna kahna ahi zong nopta mun khempeuh ah hih ziahziah. Tun a YouTube ah ka et ciangah pen teng 7 valin en zen ahi ve hih la pekpek pen. Tawm lo veve hi. In, a la pen bang hiam cih leh na en pha leu cin, a phatna pen Babylon khua gunte gei-ah i tusuk a mite, amau pen lungleng khuangai hi. Hua omna lui uh Zion khuapi pen bangci dia phawk lo mahmah, Zion gam, Zion khuapi pen lungleng lo mahmah in a, a omna uh Babylon gun gei khawngah lungzuang khuangai a om uh pen a kiphuahna la hi. A zenzen in a amau Babylon gam saltang om ahi ve tua Judah mite. Kum 70 sung saltang a om sung uh a kibang khem hi. Tua man amau Babylon khua gun gei-ah lungleng khuangai a om in, hua a omna lui uh Zion khuapite phawk lua in a tua kiphuahna la hi a. Hih la pen taktak pawlkhatte in pulpit tung khawng zong sak ding kilawm kei ci zom khanteh. A yang kei bang ki-amna la le kah la hi manin a, kei bang zong sia in tuat khol keng. A yang sa nial ci bel hi keng maw. Ken bel hong sa tuan kei ning. In a, ka cihnopna ah, a nihna ah, tang nihna ah bang hiam cih leh ki-amna ahi ve. Ka lungsim, ka kam mate, meditation mate, ka lungsim kong ki-ap hi cih ki-amna la hi. Limtakin na ngai pha leu cin. Ka cihnopna ah, tuni in a la khat peuhpeuh sak ciang ahi zongin a, ki-ap nading munte ah ki-ap ding. Kah nading munte ah zong kap siam mai ding. Mate, ki-ap nading munte ah la khawng, ki-ap nading mun ah kikah nading khawng lam ziahziah cih zong a hoihna khat om mah. Ahi zongin a, i zat siam ding na pen a hoih, zat siam a, zat siam ding hoih ka sa hi. Tua man ute naute tuni in a, gualzawhna thusim i nuntakna, tapidaw nuntakna, gualzawhna thusim i ngah theih nadingin bang kisam? Thungetna kisam, cihtakna kisam, Topa ompihna kisam, lungkiat het loh ding kisam hi. Tua teng khempeuh nei leng i nuntakna gualzawhna ngah pelmawh ding hi hang. Ni khat ni tak ciangin a gualzawhna thusim tawh pawi kham ding hang a, van thak le lei thak ah, Sabbath khat pan Sabbath khat, mate, khadet khat pan khadet khat, gualzawhna pawi kham ziahziah ding hi hang. Tua pawi a kham man ah Topa Jesu hong paisuk ding a, leitung panin a vantungah bangzah sawt ding ci hi? Kal khat kisawt ding hi ci mate. Kal khat kisawt ding, van kim lai-ah Sabbath kitang ding ci hi ve. Tuzing zong lesson a tawm khat kikum ung. Van kim lai-ah mun khat ka transit ding dan hi ve. Koite transit ding cia le, siamah dim bekin theih tuak maw? Jupiter a transit ding ci mawk ei guai. Hih Leitung tam mahmah Jupiter, Mars cih khawng hi bang teng a le, leitung kuam hi ven maw. Tua teng lakah Jupiter hua a bang khem tengah i kahtoh tak ciang tua tengah Sabbath tang ding ci zen zaw. Tua khit teh vantung lengto suak ding ci. Tua vantungah i Sabbath school lesson ah zong om. A sagihna, seal, mate, chapter na 7 kilak hi leh, nailang dai dide ci lo mate. Nailang dai cih pen ni khat, kum khat in tuat leng, nailang i cih pen ni sagih hi kici ahi ve. Kal khat sung na dai ding hi zen ahi ve vantung gam. Bang hang dai ding? Vantung mite hong tuaksuk, ei hong la ding hong tuaksuk mawk hi ciang vantung gam dai hi ci mawk ahi ve. Tua ciang tua vantung mite hong la suk hong paisuk dingin, gupkhiatna ngah dingte tawh paito lengto khawm dingin ah, vankim hih kikal ah kal khat sawt ding a, vankim lai-ah Sabbath kitang ding hi. Tua Sabbath tan ding pen vankim ah khatvei tang ding hang a, tua pan ah van thak le lei thak ah zong Sabbath sim pan Sabbath sim, kha det khat pan kha det khat a zang dingte ei ve. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah gualzawhna thusim, i nuntakna gualzawhna i ngah theih nadingin ah, thungetna ahi zong, cihtakna ahi zongin, Topa tawh tonkhop nopna ahi zongin, Pasian phatna, David bangin Pasian phatna nuamsa ngiat dingin ah, Pasian phat lehang Pasian phatna tawh a gualzawhna thusim a ngah ding hi hang. Tua manin ah Topa hong pai kik tak ciang pawikham in ah, gualzawhna pawikham ngiat in ah, van thak le lei thak ah Sabbath sim pan Sabbath khat pan Sabbath khat, kha det khat pan kha det khat, Sabbath ni in ah Pasian a phat tawntung zo dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah praise and worship-te hehpihna tawh hong ding un la, tawpna la in ah, gal om lohna a cih la sa ni, sa khit tak ciang ah kei tawh thungetna nei ni maw. I vekin dingto in ah la sa ni. Leitung buainate hong sukha lo ding, tua lai mun nuam aw hong nai aw. Tua ni ciang gualzawh la sa ding, tua ni zingsang aw ngakla si. Tua ni zingsang pan lungdam khen ta ding, tun le sua tawh Topa angah. Aw nunnem Topa na sau man nuam a. Sin le tuai tawh zalenna hong uh. Tua ni ciangin zato le han om lo. Angel van mite lenna. Sihna aw na zawhna koi ah om a, hankhuk aw na zawhna hong la ding. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni zingsang hong ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tun le suah tawh Topa. Vantung a om kote Pa aw, nangmah hong kepnate hangin ah, denin ah kipatna ding thute kong nget tawh Topa, kipatna leng a tawpna dong nong gualzawhpihnate hangin, nuamin na min siangtho hong phat ung Pa, nang pen thanvang lian tawntung ta hen. Pa aw, nangman ka muk ka kamte nong zatnate hangin Topa ka genkhiat sunsun gualzawhnate Topa, nangmah mi siangtho hi, Abraham-te, Mosi-te, David-te hi Topa, Joseph-te i gualzawhna mah bangin, tunin Topa na tate in ah Topa gualzawhna ka ngah theih nadingin thusimte ahi zongin Topa, kote in ah Topa lungsim tawng ah Topa nei bek tham lo in ah a nuntakpih thei ngiat dingin, amau gualzawhna thusimte ahi, thungetna ahi zongin, Pasian phatna, Topa phatna ahi zong, cihtaknate ahi zong Topa, kote mahmah in zong gualzawhna ka ngah theih nadingin, nangmah mah in ah mimal kim nangman na Kha Siangtho nong panpih ngiat ta in. Topa lungdam ung, tuni teng pan kikhen ding ung Topa. Ka neih lai uh AY ahi zong Topa, tu sun tawntung nangman Sabbath ni tawh kituak, Sabbath ni piak leitung thupha, vantung thuphate tawh nong tuam lai ding utin Gumpa Jesu min suangin nong kiap ung, van a mang kote biak Pa Pasian aw. Amen. Topa.